La rue peut aussi être le théâtre du dénouement final d'une scène qui a pu commencer ailleurs, par exemple au 32e étage d'un édifice à bureaux. Hey, salut Henri! Hey, salut toi, ça va bien? Ah oui. Bon, pis ton petit, il va bien? Ah, hey, ça va bien. Hey, Bon. 6 mois et demi, hey, pis c'est pas des farces. Bon. Hier, je donnais son pablum, puis là, Manu me regarde Ah en ouais? pleine face, il dit, même, il dit, cachapoté. Ah, il a dit ça. Exactement, gars. Bon. Cachapoté. Ouais, félicitations, mon gars. Hey, en décote, 6 mois et demi! Ben oui. Hey, Bon. après ça, Ben, faut que j'y aille, moi, après là, ça, il ben. mouillait sa couche, tu sais. Ouais. Puis là, Manu, il me regarde, il dit, papi, papa. Ah, ben c'est bon. Il dit, Ah, c'est bon, ça. Hey, 6 mois et demi, il dit, 6 mois et demi. papi, Ah papa. oui, ça, c'est Il dit, très bon. Papi, papa, il dit ça. Bon, moi, 6 mois et demi, je disais pas ça. Hey, c'est pas tout, Manu. Attends, c'est oui. pas- je suis pressé, là. À un moment Ouais. donné, il regarde la boîte de pablum. Ouais. Puis là, il dit, Gaboué. Il dit ça de même en regardant la boîte de pablum, il dit, Gaboué. Faut que je trouve une sortie. Gaboué. Là, il arrête pas, il prend la boîte. Vas-tu me lâcher? Il dit, hey. Oh oui, j'ai entendu. Gaboué, je m'en vais dîner, là. Hey, ça a-tu du bon sens? J'ai-tu hâte qu'il grandisse, son bébé, moi? Je pense que je vais prendre congé aujourd'hui, là. Hey, puis là, à un moment donné, Ah, shit. là, il dit, il a chié, Gabriel. Ah, ben là, je me sauve. Ça de même, il dit, attends, oui. Ah, certain qu'il m'a t'attendre. Cours après moi, tu vas voir, là. Là, c'était assez drôle, il y avait plein de balles, là, tu sais, puis Ah, il me suit encore, lui, là. Je vais traverser la rue, quand il va quand même pas me suivre jusqu'à l'autre bord de la rue. Bon, ça y est, tout le monde me regarde. Maudit. Un taxi. Vite, le taxi. Hey, Harry. Oui, monsieur. N'importe où, pesez sur le gaz, vite. On y va, monsieur. Le gars qui court en arrière, on l'embarque pas, lui. Ben non, c'est de lui que je me sauve. Ah, qu'est-ce qu'il vous a fait? Dépêchez-vous, il court vite. Ah oui, mais je suis au maximum, moi, là. Oh non. Ça se peut pas, il nous rattrape. Il se tient après la porte du char. Va-t'en. Et puis là, à un moment donné, là, il fait... Qu'est-ce que tu vas faire? Chauffeur, changez de direction. Hey, ça se peut-tu que ce soit un nouveau père, ça? Ah, vous avez remarqué ça, vous? Henri. Plus vite! Un autre moment donné, il a fait... C'est drôle parce que moi aussi j'en ai eu un petit enfant il y a pas longtemps. Pas sérieux. Ouais, puis justement hier il me regardait puis il faisait. Non! Non! Au secours! Je veux descendre ici! Descendez-moi ici! Ouais, puis juste après ça, là, il a fait. They are here to kill. Don't miss the return of the nouveau père. Le petit bébé fait